Fratemo Giggino è venuto. E dice, 'O ti rimane da fore servizio, addò ma ce va? Embè, ne piglia addò ma ce va, songo 'e diece e meza ancora adda venì. Eh, poi l'ha piglià pure a me. Eh, 'ata bella perdita 'e tiempo. E tu mo cara, le fammi fà colazione. Ma perché ti immagini che mette sti fronni rosa lloco 'ncoppa? 'A cosa cchiù bella, è 'a roba sciccosa. Uscì. Puti mettere 'o zucchero 'a 'int'? Che ne saccio, 'na vota un po' cchiù meno zucchero, 'na vota 'o zucchero 'e cchiù. Se po' sapè ch'aggia fà? Bevi che ti fa bene. Me fa na cortesia, sti rose nun 'e voglio cchiù 'int' 'o mangià. Gigi, oh, m'hai capito che ora so'? Songo 'e diece e nu quarto. Embè? Embè, 'e nove eramo 'a sta ccà. E qual è 'o problema, Mimmo? Vò bene chi vò bene. Tu vire tu, Gigi, ma tu te crire ca chillo è strunzo, frate, ca tu 'o dici nu cuofano 'e palle. Ah, Mimmo, ma mi stai tirando sta polemica inutile stammatina? No, no. Stai zitto, mo bene chi? Tu vire tu. Mo bene chi? Ma Va bene? Gigi, no, non conosco, tu vire tu. Che sta quella con sto male. No, vabbè, va. Calma. Tu vire tu. Buongiorno Massimiliano. Buongiorno Massimiliano. Ciao Gigi, ciao amico. Stai in ufficio fuori? Sta ancora, mo si è scetato. Ehi, ehi, mo sei scetato! Ma mo si è scetato, ma chi lo faccio prima la cazziata che ci fai? Tu mi stai facendo una polemica stamattina, Ma no, ci si no. può becchi, può becchi, ecco, oh. Può becchi! Ah. Va. Oh! So' vent'anni, no, che ti dico, non voglio il cannuccio dei bicchieri, perché mi affoca a bere il cappuccino e tu niente. È bella la cannuccia. E beh, ma se ti dico non la voglio, non la voglio. Mi si è asciuttata. Dimmi, chiami, dimmi. Deve il capo, mi chiamo io. Asciuttata. Mi si sciarpa. Ci puzza un po' una pesca. Va bene. Chi è? Sono Gigi! Trasi. Buongiorno! Buongiorno, beh. Buongiorno guarda. Mi faccio sta trasuto, tu, Mimmo. Ah, citti. Eh, A che ora arriva qua? e no. Ce lo so, Sono che 10 e 20. appunto, no? Scusa, ma tu stamattina, che, che, che vai a fare? Gigi, stamattina. Eh. Io a domani ce l'hai, ma stamattina. Un anno una parola, ma ce l'hai che come sente pitbull pigli una macchinetta, veramente posso il cervello mi fanno i ciambellati. Io sono chiuso a domani ce l'ho. Come sono trasuto la chiamata, la chiamata. Compagni! Amma meglio carne che tiene, ma frate, ma per poi! Hai tu macellare, ma faccio un bel primo taglio! Oh, e che mi sa un papiere come fai un primo taglio, compagni! E vabbè, allora è un cucinello! A così piglia a cucina, ma dopo io metto in da pazzia, oi! E vabbè, allora lui dava a te! E vicino a discutosi c'è, lo so in coppa a spiaggia come pazzi! E dopo, allora per voi, curate! Curate a me! Ma levate un po' cazzo! Ma non ci stiamo a mandare la braciola! Con buio! Oh! Coppo tutto in domacella e parto di pacca la bu! Che l'hai fatto carne per pulpetta! E a roba la scitta ma! Che mo ci metto solo poche produzioni in doi! E se la cosa non sta buona! A roba! Fai conto con frate ma peppa! Oh no, eh beh! Vabbè, vabbè, vabbè. E ci Sì, sì, sì. Sta difeso. C'è possibile Ah. che ogni volta ti manda a fare un servizio tu ti appiccichi con qualcuno. Che colpa mia! Per volere fosse colpa mia. E secondo te è colpa mia? La colpa sì è di papà che ti ha lasciato l'eredità a me. Ah, così va a fare, io ero Tutti la sergazzale, capisci? Scusate che interrompo la conversazione. Eh, Ma discutate se è piena così i soldi tu pure. Se ne appigliata così poi i soldi in pure. E non stamattina. Ma sono che 10 a 20, un tempo che vanno, un tempo che fare se fatti pensione che il bancario dice vieni rimane che stiamo faticando e non ti potremo lavorare. ma voi, beh, ma qual è il problema? O becchi, o becchi, ci prima noi, beh. Chi deve problema, Mimmo? Fidati, beh, o becchi, ci prima noi. Vai, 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 non ti preoccupare. Ci una cosa, passate per il supermercato. Vi date la 15.000 euro e picchi ci dice a Vittorio che fu versamento a banca. Poi abbascio il mercato. I soldi non mi danno sicuramente, tu ci un giro in banca che non si fa una cosa, si chiama primo ristorante. Dice, per esempio, qualcosa, mi ricordo che la sera fai la spesa, poi al mercato e ci mando un ristorante. Ah, ricordo me. Oh, beh, che io, vabbè, c'ho prima noi. Passa pure a tu... a tu tutto pisciavino. Dice che rimane anche gli ospiti a pascio al ristorante, mi sembra proprio pesce fresco. E mi sembra di frutta ma con pisellina fuori, però che hanno spruzzato. Dice, se non sono così, non mi mannassi, che io ci torno fino a cerchiamo in faccia. Ecco, è un Il problema. problema, vabbè, oh, beh, che c'ho prima noi. Ah, ricordo Tu me. fidati. Allora, mi vedi però, Peppe. Ma da fare solo una responsabilità io, perché già è tardi. Ah, boh. Ah, c'è, mi ha... Vabbè, ci prima. Ah, c'è, c'è, mi tutto a te. Ah, mi ha io pure. Ma sta da fare questi qua. Cioè è possibile che ogni volta che vanno a qualche parte si appiccica con qualcuno. Che poi sa c'è ipotesi, o vera o fa break. Che chi non è un ne palle, non ne fessari. Tu pure, dai, zitti, questi qua. Va sempre questo. Da lì si fa canto. Pagliari che c'è cancello, che siamo che in canale c'è sa, tenga mamma malata, e solo io saccio di la libertà. State mezz'ora a parlare, ma anche ce l'hai tu, che già cantando locale, E ma ne cantando locale. Ma io stavo dicendo, ah, l'hai visto pure tu, hai detto, no, dici da roba quando tu no. Ma tu ti scordi tu, Gigi, Ma chi ti si scordi. scorda? Ma chi si scorda? Tu, Mimmo, tu. come faccio a mi scordare se tu ogni mezz'ora stai con un pitto buffo che mi dici te? Come faccio a mi Gigi, non è scordare? proprio, tu sei l'impresario di allora come fa cantando Oh, locale? Stasci, fiducia, Mimmo! Devi avere fiducia! Oh! Tieni fiducia! Però tu mi fa La cantando fa locale, fa a me! capito? Oh, Si era a te, a eh. mangiare, perché mi affascio. Ma perché a barcato non ti piace?